Тороболарын сақасыр информационны берек күніскі тағырын көріға студия Алексей Семенов Лөлейбен маңына бүйінгі беребісін жағаттан. Кылғастық. Ағадайды жоройдарын көнігер Сақыр Республикатын елдер қана мәң қаласы ғын батырын әлегер үлжіттата. Азия оларын көрсі бір ұлақан тұту сайсары ұқырғар елмен ұлысатығар барар. Қытайға аң басты күтін народтар керділарын ағы масыр әсілін күріға үтілдіға. Суфлер не работает. Ағады жоройдарын көнігер Саха Республикатын елдер қана есе Николаев Россия жоройы Александр Гаврилевич Колесов мән қаңалас ұлығын батыра нәхелегер үлдіттата. Федор Попов атынан Федор Кузьмич Попов тәрәбі үлдіттатылар. Ол күрдік Федор Попов атынан сүгер батыр ортос қолатыгар нәхелег тімелегер сұрттылар. Мансарға бұста қомылған ғырылан бар бұд Петр Григорьев етігер үлдіттатылар. Сахалартан бастыгы Себейске союз жоруын үрдік атын сүппет Федор Кузьмич Попов паматнигар. Оны тәне етігер Прасковия Константиновнаға анаммыд жоруй иелерске бердергер тынна себекке жорбедін ұрдулар. Батырын хелеген түмелігер сылджан жоруй Федор Попов тұтта сылджыптымалларын көрдулер жоруй туғынан бар жақчылары кепсәтілер. Бүгін Федор Попов атын жестяқтік сүгер бадыра ұртос қолатығар снежный барс байынны спортивны күріқтегі ұлыстағы түймеғін өрілі ақырылытығар Илдархан Асен Сергеевич Николаев күттыңылла. Көнжекті Россия бігі ұлғыдой дұғыт патриоттары, онда жегіне граждандары болар күтті. Бағырым әте бұл бүйінгі болар қозғылығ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 
дойдугут геройтарын умнуап болын, дойдугутугар сақайрегер улу Россияға беренелеақ болын. Баатыр орто школа тенегінен кадетской класс арылан өлелер. Манны 5 класстан 11 класс кадері республика расмынуқтарыттан 10 ағы соғы өрені сылджар. Ильдархан Асен Николаев кадеттар олорор интернеттерін, олорор условияларын білісті. Бұ аскола бұд оғытын ақсаның әлбетіге, тонны осколаны 11 класта аңыруға, бұ кадетской направлениені тұттақпытына, дегі 10 ағыз местеттен, 4-дөн местелі ақ саңа кадетской құтырыр сағаты бұд. Идеттен индикатин бігеға демографическая ситуация бұдын топсарыға әгенті хүйкіз болу тәдіғаны бұд. Білінгі кемжар ойдара анал баянай жайығы сылжару олаттар. Батырын хелегеттен 14 сақа сарыны барбыттыра. Олортан бирдестере бастакумурга ыңрылан барбыт Петр Григорьев, жетигер иетигер Анна Федоровнага Илдархан ылжыттаата. Белейтенет такка баатыра баатардары ден аттамыт анал баянай жайыгы тылактаргар ананы ыталлар баянай патриотической оюлары быйылгаттан терген ыталлар. Биги юнетчи битигер онна воспитатель битигер мантан ысуога баран кыттаден хорсуннук посмертно мужство ордена наградаламут Тарбукин Владислав Эдуардовичка Кинехан Аллах, Батыр Батыр Драден, Курахпетин, Эми Гитара, Белемне Нахаджабет. Тойдуга Бернилях Полуну Тюрепи, Тойдуга Тапталинерен Батыра, Утаксире, Джарой Федор Попуфатен, Пир Тойдулахтара, Юрдюк, Чистяхтик, Сюгеллер, Гульнара Мосова, Мегаханлас, Батыра. Кустук обсуждение консультативное тюрьмы стол того имбирис очертах меня была тюрьмы Российской Федерации Конституции тен история тен сахасеринага тюмсю итерулетен андыга тюмян тула кепсетлер Республика юридическая библиотечная тюмсюлере у студионнар докладнан кетаннлар чолан сурун сокон брап систематикер жайтын гражданское обсуждение суверенитет сол татын жүлеслер. Сантака Кустук Тогруко Стола Россия юристерин ассоциациятын сақасеринағы обсыстыватын берседателі юридическая наука доктора профессор Александр Ким Кименке олайынан 16 сыллаға тәрелбеді. Сақасеринолог докторын барларын үтіе бірағынегінан беге түріт соқуымыт Россия Конституцията 30 сылынан ететігістіңнік әғаддалеклі мағарабын. Бұл конституциялы лытығар сақы республика тәмейі бәті ұлақан қылатта. Инники күйінгі беге бұл конституцияны білерге, бұл конституцияны білейіні тарғатыға өсік үскәлелі қтәқпет. Ол бұйығар ұтты беге бұл әне ұтар бұтығар бүйінгі төгіргі ұстыл бұд, көстік төгіргі ұстыл әмейі бәті олып болуға.
Учитал энакер сигурен РСФСР вона саха СССР учу осколаларын үтөлө учутала учуталлар учуталлара методис ага сүбэт Николай Васильевич Егоров сүйсүлбе саха караналах республиканский семинар үһэ билге боланаста. Терехин и сидер бара хапатнан осколага боллан улус бастын опытта учуталлара ага суроктор вона мастер-класстар ыттылар. Бүгүн мына мен бен огобун бүлүү педучилиштери өрнөр колледжге өрнөр. Кыспынитекелем, она тон икки урокка хырттыбыт. Опыт атыстыгыты дагыны, она эдер учталларга анан ден эмиэтек кой. Юхэ бүлютэгэ история, она этнография тюмелегэр Николай Васильевич туттасыл жывыт малларын, сурьян каалар бы документарын көрдерюгэ ден Эмилиан Арсласка тюмелеттен агалан турордулар. Манны күтүэлэх кэхэ, үлэлэн аспыт осколата. Отан баар кини дагыны, онны күчгэй холы каалларын болуы бихе оскола бут. Ханга таса оскола кирэрэ бэлэмнэн хаджар. Олухин бихеге эмия кини тухунан элбэк материал бутынан маннык музейга оңырымыт оскола бут үрүлэгэ халыгэр энэран эджиттат эхбэт. Семинарга Николай Васильевич Чугас аймак жана бүлүү улугуттан келен ылжыттатылар. Кини биеха конури дядя Николай дядя Натиретибит, он так и не улетел, кини хайда кулелев не бие, манна дядя хочу иди пильбететибит. О курд бие бу манна калемиде, бу Николай Васильевич хайда кулелевит, хайда жон ахтита наха учуге, онан бу блинганга дяри бие ги тай бутун манна юхе блюгаханы хиджалар тен бие наха астанабут, бу материаллары баратин бие бебит оголар бутуга сиене битигер даши би синера хиджбут. Николай Васильевич Егоров каналлах истендене арыйдылар манна кини үлеттен онна олгон туунан сиһилей билсек касып. Вот сейчас, если было бы то время, ага, он был бы жив, он бы обрадовался тому, что ну, получилось так, что я сделала именно так, как он хотел. Я стала заслуженной учительницей СССР, 53 года отдала школе, любимой работе. Агадойду улуу серейтин кыттыылага саха СССР онна РСФСР осколларын үтөлөгү чуталап, энтузиаст, педагог, методист, сырдык атын үйөтети республиканский семинар интерегенедик сергехтик аста. Валерия Золотарева, Александр Дамов, саха телевидениете, үйө бүлү. Бу исаңата «Время чудес» ден оғыларыгы ұрғуй конкурға түміктемеде. Акцияға Карыскал Ахмал Пондатын оғылары кыттыынылар, онтон ұрғуйдары саңа жылаға открыткаларға тестілер. Онон ким багалага сыньой 11 күнүттен оголор рухидер түспит открыткаларга эгердеге тенде кылынса. Почта жактарынан Мосафатнан 16 жетигер бар, мин документтарым офиска онна Ленин атынан 10 адрыгер Алмаз Ген банк филиалыга тиенгет суруктар окудунса. Бу акция быйыл 3 сылын ыйтылдар, Карыскал фондуна кытта, бу мои документы центр кытта, почта бирге. Бу акцияны ыйтыр. 5-тинчи көрдүк тираждах оголор руйдабыт открыткаларын любой бу Россия ийинен коракка бебелекке бие нехилене боско почта тердер, почта идеяга. Кытайга ан бастыкытын народтар кердларынагы масиресилин күрәгэ ыйтылдыга. Күрәгэ Монголияга мастарды күрәгэн төрттәбит. Эрдевен Чик Батбатар Теренитыга. Онтон исторический кабанна күрэхтэхи ахсыньи уанагаттан сүлбе үсүгер дерешелин като коракка тәрелле, онын миллиардынан лохтақ Кытай Республикатыгар масыресилин көрінгі кен сурагарыгар. Бир сүнкен харды болу. Бу кемге масыресилин андыйта федерацияда Кытай габар коллегаларыгар анал уэрақ онна протоколы толыруга камылэхи. Турапчы институтын бәті үйерінен бүтерін 11 жыл берем. Хақатылын білер, шу әддік. Жыңчақчы хөбілер, икіс дойдым дейір әпті. Онан мен мастардығытын бұл Монголияға, Кытайға, оны атын Азиятас дойдылыра хайынларым дейін бәті оны бағаған ала, күйісті ағын ала әпті. Международный уровнеға білігін заявка берді. Индия, она Пакистан, Монголия, Россия, бастыкы көрсөтөй турнир Китайга болар. Ушугай. Азия оолорун көрсө бир улахан тутуу сайыстары окургар эл менен улусатыгар барар. Элбахайскала спорт комплекска Азия оолор ойнуга кыргыттар волейболго күрөктөйтөр. Саала кетенче ага 100 квадрат метр эннах тутаачылар билген
Исулетин мүрэтэллер уотун көхін тардалылар вентиляциятын оңыралылар. Кейін орағайға улахан спорт салын оңыралылар, иккесет әскә тренажерінде онына боксаннан әртшелі салалары сіздер әлілер. Бұ тұту үйінер сыл өмейін отып бей күнгердері бүтектәк. Бөрөбілерге таты чүркөғары СФСР өрәғатын тұргүнна волейболға сақасырен 2 төгілі асимпиона Гаврил Власов атығыр оту түхіс төгілін республиката көрәқтегі болды. Тейлі Прасковия Татаревна сюжетігір. Быйылғы көрәқтегіге амма чүрапчы ұлсалдан татыл ұстарыттан оны жүкузгай қораттан 9 уолаттар 6 кіргіттар командалара оқ құрдық оңыстан кәлбіттер. Республикат бары күстәк клубтара, ойнаучылара бары хылайы, кәлен кіттарлар хылайы болар көрәқтегі. Күрәқтегі бір сәргәқ түгенінен уолаттар үрдігі ұстаныңға қуаталы ғылары болы. Метр 6-13 сантиметр үрдіктәк мат үрдігер, амма сұлғатшытын әрі уолат ағыста. Басы классын жартында бұл? Волейбол. Та волейбол болы. Амысы пенер болан ағал апыт, классын күтті болы, мен үй жау. Волейболға үйәсін әрі ұтқиыд, күнәй жартында бұл. Оттан кыргыттар падашағы көрәктестілер оқсығыт мәчіктері тәлгімет маттарғы түйекті әқманна ұғыс алдан тандатын күйі қиылақ үрдік атын сүкті. Десадыр дақпеттен жарықтан ауын, онна бұл қолауыра осқолай өріне хәжір болақ бұна, неделі аға 5-ті 6-ті қаянда жарықтанар әдіпет. Кыргыттар командалары бары да тәң тахымнақтыр. Екі күнін әк сындылған нақ күрақтығы бітегі керсі етігер татта чүрапчы кыргыттары көрістілер. Бастығы партия татта тұхатығар болды, екіскі чүрапчылар көйділер. Үхіс партияға әрбей тейіні әлесен баран татта көйілақ болды. Оның уапсай түмікке әлбі қош қонысы теспе татта кыргыттара күхіл көміс мәтәлі кәттілер. Чүріпчі олары күттің ауапы қолы. Олық деті әзі оланыр бәлемдері ең олық үші өйәбет қоғылар кендері. Оттан олықтарға бронса мәтәлі таатта бастығы командата сетісті. Салғы финалға Қотуғылу Илінгі Федеральный университет оны чүріпчі бастығы нөмірдәк командалары тағысты. Манна Айсен Жүрготов тренердәк қифу ұстуджонлары әрелләқтік қайдылар. Өсі әбетін үйәбілуттен төріттәк, геолог әдетін бағылы сылжар 400 курс ұстуджоны Сергей Бетчитов бастың ойнаушы аналаты ұлла. Чәнтіққа күпі тауым маңық. Әміске беремістілер, менің түші бұл. Тренер бұтар мақына бұл, Альсен Ефедуфоровичқа. Күрақты әтшілер әхіл Гаврил Блаға бағатығар отут 400 түгілін тұлдар күрақты хеге, үз волейбол Блаға қалақ саңа спорт комплексқа көрсіоқ болулар. Парасковета Тарнова, Саға телебейдінеті, Татта. Әге Сақасыр информационына бері күніскі тағартын көрдігі тәтәңгі болуын. Көрсіоқа дері.